On me demande souvent comment fais-tu pour écrire des paroles en anglais sans que ça sonne bizarre ou faux. Quand on est francophone, écrire en anglais ce n'est pas toujours évident. Aujourd'hui, je vais vous montrer les erreurs les plus fréquentes et surtout comment les éviter. Je suis Anna-Leia, auteure, compositrice, interprète. Je suis trilingue suédois, anglais, français. Et après 2 ans de pause, grâce à 2 petites bébés, je reviens avec mes astuces de songwriting pour t'aider à écrire des chansons à la hauteur de tes ambitions. Aujourd'hui, on va parler grammaire, vocabulaire, expression idiomatique, mais étant une geek de langue, j'espère pouvoir t'en parler sans que tu t'endormes. On va parler création, style, crédibilité, parce qu'un texte bien écrit, c'est un texte qui touche. Je te partagerai également les outils que j'utilise moi-même pour éviter l'effet Google Translate. Tu verras avec quelques petits ajustements, ton anglais fera vraiment la différence. Plusieurs artistes francophones m'ont déjà envoyé leurs paroles pour avoir mon avis et c'est vraiment cool de pouvoir les aider, mais je retrouve souvent les mêmes petites erreurs et je les ai divisées en 4 parties. Partie numéro 1, les erreurs grammaticales. Tout d'abord, il y a les fautes de grammaire. Parfois plutôt évidentes, parfois plus subtiles. Un exemple classique est « He don't know my name ». C'est une erreur de conjugaison, on dit « He doesn't know my name » et c'est tout. Une faute un peu plus subtile est « I have gone to the city every night ». C'est une erreur de choix temporel. La phrase utilise le present perfect, have gone, qui sert à parler d'une action passée liée au présent ou une action qui est contenue encore maintenant. Le problème ici est que every night indique une habitude passée régulière, souvent sur une période clairement terminée, comme last year ou last summer, et cela même quand on ne le précise pas. Donc on ne peut pas utiliser le present perfect ici, car on parle d'une série d'actions répétées dans le passé sans lien direct avec le présent. Cette petite erreur fait que la phrase sonne faux. Il faut dire I went to the city every night. On utilise went, le passé simple, pour parler d'habitudes passées ou des actions répétées dans le passé, dans un temps bien défini et terminé. Tu peux aussi dire I have gone to the city, bien sûr, mais uniquement dans un autre contexte. Par exemple, I have gone to the city 3 times this week. Ici, this week n'est pas encore terminé, donc le present perfect est possible. Honnêtement, ce genre de faute est facile à éviter. Quand un parolier ne prend pas le temps de les corriger, cela donne une impression de négligence et ça peut vraiment décrédibiliser ton texte. Tu peux utiliser le site perfectenglishgrammar.com ou des IA comme Grammarly, DeepL-Write, ChatGPT, etc. pour corriger ce genre de fautes automatiquement et c'est vraiment dommage de ne pas le faire. Partie 2, vocabulaire, quand ça sonne français. Certaines phrases, même quand elles sont grammaticalement correctes, ne sonnent pas anglais. Et là, ça peut vite casser l'émotion d'un morceau. Un exemple typique est I have the love in my heart. Une version plus naturelle serait My heart is full of love. Encore un exemple typique, I have the head in the clouds. C'est une traduction mot à mot de J'ai la tête dans les nuages. Et une version plus naturelle serait My head is in the clouds. Mon premier conseil, c'est de ne pas toujours traduire mot pour mot. Essaie de penser en images ou en émotions, pas seulement en mots. Cela évitera aussi des faux amis. Deuxième conseil, pour vérifier qu'une phrase est correcte, tu peux aller sur le site Reverse au contexte pour voir comment elle est utilisée dans la vraie phrase. Troisième conseil, tu peux analyser des paroles dans les chansons anglophones de ton style, pop, rock, folk. Note les expressions, les images, les tournures qui reviennent souvent et inspire-toi-en pour écrire de manière un peu plus naturelle. Partie numéro 3. Expressions idiomatiques. Ce qui donne vraiment de niveau à tes textes, c'est la maîtrise des idiomes, des expressions toutes faites. Mais là aussi, il faut faire attention à ne pas mal les utiliser. Mon premier exemple, c'est une traduction mot à mot un peu bancale. I passed a very hard night. C'est une traduction directe de j'ai passé une nuit difficile. C'est compréhensible, mais ça sonne pas très naturel en anglais. On dirait plutôt I had a rough night ou It was a tough night. Un deuxième exemple, c'est un idiome mal utilisé. Par exemple, She's pulling my leg too hard, I'm in pain. Pulling someone's leg, ça veut dire plaisanter, taquiner, et ici c'est pris au premier degré, ça casse tout. Un exemple correct pour utiliser cet idiome peut être She said she won the lottery, but I think she's just pulling my leg. Alors si tu veux utiliser des idiomes dans tes paroles, prends le temps de vérifier leur sens exact et comment ils sont utilisés en contexte. Vérifie leur sens figuré, et pas seulement les mots. Regarde des exemples concrets sur les sites comme Youglish, Reverso ou The Free Dictionary. Évite de rajouter des mots pour améliorer l'image. Les expressions idiomatiques en anglais sont souvent courtes et directes. Et si tu n'as pas d'idée, tu peux taper sur Google idioms for ton émotion ou ton idée. Par exemple, idioms for feeling lost. Et tu vas trouver par exemple at a crossroads ou feeling adrift, etc. Et surtout, tu peux créer la tienne. Il faut juste être au clair qu'il est peut-être pas correct et l'assumer. Ça peut être un choix artistique. Dans ma chanson Sex and the Sea, je chante You feel my waves, I'm made of water. Ce n'est pas un idiome connu. Dire « je suis faite d'eau » revient à dire « je suis mouvante, vulnérable et pourtant essentielle et vitale ». C'est aussi rappeler que le corps humain est majoritairement constitué d'eau, une image d'intimité organique qui donne du sens à ma chanson. Partie 4, un exemple de paroles à corriger. Voici un petit exemple de paroles à corriger qu'un artiste francophone m'a envoyé. Juste en accord pour le partager. Donc la version avec les erreurs, c'est « Every day I think to you, the silence is hurting me a lot. My soul is empty of hope, I wait you in the dark. »
À première vue, on comprend, mais il y a des maladresses. Tout d'abord, think to you, c'est une traduction de penser à toi, mais en anglais on dit think of you ou think about you. Hurting me a lot. C'est un peu trop scolaire. En anglais, on va plutôt chercher une tournure un peu plus imagée. Empty of hope, compréhensible, mais pas idiomatique. On dirait plutôt drained of, devoid of, ou on changerait la structure. I wait to. Attention ici, en anglais, on dit I wait for someone. On ne dit pas I wait someone. Une version corrigée peut être Every day I think of you, the silence cuts deep. My soul's drained of hope, I wait for you in the dark. Pourquoi ça fonctionne mieux? On dit think of you, think to you. Cuts deep donne une image plus forte, poétique, beaucoup plus efficace que hurting me a lot. Drained of hope évoque une perte progressive, ce qui colle bien avec le thème de la souffrance intérieure. Et on dit wait for you et pas wait to. Avec quelques petits ajustements, le texte garde son sens, mais il sonne plus juste et plus authentique. Et c'est exactement ça qu'on cherche en songwriting. Écrire en anglais quand on est francophone ou suédophone comme moi, ça demande de travail, mais aussi de la curiosité. Ce qu'on veut, c'est pas juste éviter les fautes. On écrit pour captiver, convaincre, toucher. On n'écrit pas pour faire sans faute, on écrit pour faire ressentir. Mais si tu maîtrises la langue, tu vas pouvoir créer des émotions plus puissantes, inoubliables, authentiques. Alors dis-moi, quelles sont les erreurs que tu fais le plus fréquemment en anglais? Est-ce que tu veux que je corrige un de tes textes dans une prochaine vidéo? Réponds-moi en commentaire. Et si tu veux d'autres astuces pour écrire des chansons en anglais, abonne-toi à la chaîne et partage cette vidéo avec une amie artiste. Merci d'avoir regardé et surtout, continue d'écrire, d'oser, de tester, parce que ton univers mérite d'être entendu dans toutes les langues. Ciao!